Йортыбыҙҙы һалып сыҡҡандан алып һыу үткәреү хаҡында хыялланып йәшәнек. Берәүҙәр скважина быраулатып, был хәлдән сыҡһа, икенселәр һыуҙы йылғанан ташырға мәжбүр ине. Бына ниһайәт һыулы булдыҡ. Иң мөһиме, эсәр һыу таҙа ла, файҙалы ла, тип шатлана урындағы халыҡ. Йылдан 20-нче йылда һыу үткәрелә башлағайны. Ул һыу тәүҙә Һайран ауылына үткәрелде. Һәм көҙгә табан беҙҙең ауылға ла, ярты ауылға килеп етте инде. Хәҙер быйыл бөтөн эште тамамлап үткәреп, һыуҙы мына беҙ, Аллаға шөкөр, һыу ағыҙа башланыҡ. Хажа ауылының бер ғамыт һыуын эсәбеҙ. Һайран ауылы биләмәһе башлығы Рөстәм Вәлиев әйтеүенсә, Арлар ауылында үҙәкләштерелгән һыу үткәреү буйынса күләмле эштәр әле дауам итә. Улар Республика социаль маҡсатлы программалар фондына ярашлы башҡарыла. Бында барлығы 2 саҡрымдан ашыу һыу үткәргес селтәре һуҙылған, 2 гидрант ҡуйылған. Шулай уҡ күрше Һайран ауылы янғын һүндереү бүлегендәге янғын гидранты өсөн һыу селтәре үткәрелә. Тактик уҡыуҙар, практик күнекмәләр ойоштороу, янғын һүндереүселәр үҙҙәрен тейешле әҙерлекле физик формала тотһон өсөн бүлексәгә һыу гидранты бик кәрәк, ти Һайран ауылы янғын һүндереү бүлеге начальнигы Рөстәм Әхмәтшин. Мы выезжали на занятия на речку или в другие населенные пункты, где гидранты есть, Новоаптеково. Сейчас, как говорится, завершением работы уже такой необходимости не будет. Занятия можем проводить на месте. Практически занятия проводить у себя. Янғын һүндереү бүлексәһендә барлығы 18 кеше эшләй. Улар Урман Бишҡаҙаҡ, Эткол, Һайран ауыл биләмәләре халҡын хеҙмәтләндерә. Бүлексәлә һыу гидранты барлыҡҡа килеү халыҡты һәм мөлкәтте уттан һаҡларға ярҙам итәсәк, тиҙәр янғын һағында тороусылар. Алина Садриддинова, Заһир Хәсәнов, Ишембай хәбәрҙәре.